Puh. Neɛya. Tura 50 n ssna ad d-nulfun leɛyub. Anwa tura i la yettɛicin s ṭṭaqa? Anwa i la yettɛicin belli ɣezzif leɛmer-is? 50 n ssna ad d-yebdu sskeṛ, ad d-yebdu la tension, ad d-yebdu lkulistirul, aṭas n leɛyub i d-ibeddun. Mi at zik ɛacen. Ma d tura tbeddel akk ddunit a tarwa. Mačči am zik. Tura kulci s les millions. D keččini aql-aɣ nehlek akk. Helken akk lɣaci. Anwa iṣeḥḥan di lqern-agi? Si lemtaɛ-agi d-ittewwan bla lawan. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ tamurt, ḥemmleɣ ad xedmeɣ akal, ḥemmleɣ ad ẓẓuɣ. Kulci xedmeɣ, ayen ixeddem akk wergaz xedmeɣ. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ tamurt. Akal, mi ara neqceɣ deg wakal, ula d ḥaca-twen, ula d isebbaḍen, ur ten-ttlusuɣ ara ḥafi. Ḥemmleɣ ad serseɣ iḍarren-iw ḥafi ɣer lqaɛa. Ur xeddmeɣ ula d les gouttes, ur xeddmeɣ ara ḥafi, i ttaṭṭafeɣ akka akal, ḥemmleɣ. Akal d ddwa. Tagi i tt-id-ǧǧan lejdud.